Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel along an nangkahumri pon thek do-an abangphu abangphi atum aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir pon iklo, kardom. Pini labangso lamarjan along nanglitum aphan isi birta kapachini ponji do pon ik. Non nangkeleji Census 2027 aputhak akehaipi Srimati Preeti Kumari, IAS, District Commissioner and Principal Census Officer of West Karbi Anglong, alangli ahin pen klardak pen Karbi alamthe pen Census 2027 aputhak alangli kapachini pon alamthe nanglitum arju pon iktha. Kardom, neli Preeti Kumari, District Commissioner lapen Principal Census Officer West Karbi Anglong. Armu kalakha mate census ningkan 2026 afai apharman self enumeration portal pu Paipai niphai 2 pen ingpu iktanglo. Laso a portal Paipai 16 anlong ikji. Neli mena sitame laso a portal ahin pensi self enumeration patang ik-etlo. Nanglitum sitame se.census.gov.in pu a website along hem aripo kalite hem aripi amen pen alangli mobile number pen amen thap iknon. Laso aphi mobile number along nangkele OTP papleng dun iknon. Lapen hadak nangkeklangthu alam nangkarju-an papleng dun ikra. Form kepapleng patang dun iknon. Nanglitum laso aphi mekkri isi self enumeration ID number long ikji. Laso a number nanglitum along armu kalakha abangphu abangphi hem nangkahumri ahut paklang dun nangji. Nanglitum portal along self enumeration keklem pon ahut pine kesung dokok mate kachinine dokok pulote Census Helpline contact number 1855 along kerap arju tame. Armu kalakha mate census aningkanvang don pon ik verve ajak ding kloi aphisi kepado ponpon. Lasi neli kadokave adon mekar Nijang Karbi Anglong arat atum aphan self enumeration prapjin pen kapatangpon ikji aphan choningri lo lapen ning thelo. Ilitum kadokave chingrumpet pen census ningkan 2026 afai apharman pachun vek lonang. Every count matters and every person matters. Participate in census. Kurvangthu. Nanglitum kadokave sitame alangli kapachini pon alamthe do-an ning chibi pon iklo pusi ning chethe pon iklo. Nanglitum sitame pini arni anta nelitum a channel aphan jongsi subscribe pon ik-elang pulote kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave sitame dome thakme. Tangte pini alamarjan ke la-an iklo. Kardom.